disons, tout le monde, ou bien à l'échelle internationale, on applique les mêmes normes, donc les échanges commerciaux sont facilités. Donc, assurer une meilleure sécurité du produit, bon, parce que lors de l'élaboration des normes, euh, on prend en considération l'aspect sécurité des produits. Donc, j'ai donné quelques exemples. Donc, analyso 45001 et la norme sur le management de la santé et la sécurité au travail. L'ISO 22000 est la norme sur le management de la sécurité des denrées alimentaires. Donc, on a santé, sécurité au travail, sécurité des denrées alimentaires. On a les normes sur le ciment, les normes sur le béton, les normes sur les casques donc, de protection, les clips dans les chantiers. عندنا زادة les vêtements de sécurité اللي معناها يلبسوهم disons les pompiers ولا حاجة كيما هكا. D'accord. Faciliter l'interopérabilité des produits, des systèmes et des services. Interopérabilité معناها نقولوا احنا interopérabilité des produits معناها des machines ولا des produits اللي ينجموا يخدموا مع بعض. مثلا نقولوا احنا l'ordinateur disons ou l'imprimante مثلا معناها ils peuvent être compatibles معناها يفهموا بعضهم ويخدموا مع بعضهم. مثلا هاتوا نشوفوا interopérabilité ايش معناها. به simplifier et accélérer le travail du législateur. شكون ينجم يفسر لي هذه شفناها معناها ليجيسلاتور ولا معناها نقولوا احنا لي مينيستير ولا لي زورغانيزم دو ليتا اللي هما يخرجوا لا ريغلومونطاسيون راه ليجيسلاتور. Qui peut m'expliquer comment l'un des avantages de la normalisation est de simplifier et accélérer le travail du législateur. مسيو نقول لك حسب رايي بون لي نورم يعاونوا في الليجيسلاسيون خاطر يولي يسهل حتى على الوزاره وكل باش تعرف نوع البرودوي اللي ينجم يتباع الساعه ولا نوع اللي ما يتباعش، انه اللي تقول عليه لا وانه اللي تقول عليه اي. باهي بون هذه جزء يعطيك الصح. باهي احنا قلنا قبيله انه لي ريغلومون تكنيك معناها ce sont des textes qu'on a réglementaires, ils ont une application volontaire, mais le contenu du règlement technique peut s'inspirer ou prendre les caractéristiques techniques اللي موجودين dans les normes. Donc إذا كان واحدة من الوزارات مثلا تحب تخرج disons un arrêté مثلا على السيمان ولا على البيتون، في بلاصه تقعد هي معناها تضيع في الوقت وتلم في العباد معناها وتعمل ان دوكيومون تكنيك في الشيء هذايا وتلوج على لي كاركتيرستيك تكنيك معناها تاخذ لو كونتوني دون نورم معناها دو لا نورم اللي هي في الموضوع هذاك، في الموضوع نتاع السيمان مثلا اللي هي احنا قلنا معناها لي نورم سون ايتابلي بار كونسنسوس فما ان اكور هكا ولا لا. Donc c'est très important تاخذ التكست هذاك وتحط الكونتوني نتاعو في التكست ريغلومونتير نتاعها وتخرجه. هو إلي دابليكاسيون اوبليغاتوار، لكن هوني معناها الابليكاسيون نتاعو تكون سهله على خاطر نورمالمون احنا معناها متفقين عليه بعد اللي فيه ان كونسنسوس الدوكيومون هذاك. دونك حتى في الابليكاسيون نتاعو بعد التكست ريغلومونتير نورمالمون ما تصيرش فيه اشكاليات ويكون اسهل لها هي معناها لو مينيستير في ساعه تنجم تخرج الدوكيومون كل اسمه لو ريغلومون تاعها. داكور سينو باش تشدها اكثر وقت. دونك في الحاله هذه
Donc, la normalisation simplifie et accélère le travail du législateur. Ben. Alors, l'interopérabilité. Donc, l'interopérabilité est la capacité que possède un produit ou un système à fonctionner avec d'autres produits ou systèmes existants ou futurs, et ce, sans restriction d'accès ou de mise en œuvre. معناها les produits نقولوا احنا les machines يفهموا بعضهم. معناها ما يصيرش un blocage. Ben, par exemple, le téléphone est un exemple de système interopérable, puisque nous pouvons téléphoner sans se soucier de la marque de téléphone ou de celui de son correspondant, ni des composantes utilisées par les différents opérateurs. اش معنى هذا؟ bon, كما تعرفوا فما plusieurs marques, disons, de téléphone portable, disons مثلا. ما نعرفش السامسونج ولا هواوي الى اخره معناها. اذا كان انا تليفوني مثلا سامسونج و je veux téléphoner à un autre, un ami مثلا ولا un proche ولا حاجه ولا un collègue, وهو التليفون نتاعو مثلا ما نعرفش انا هواوي ولا نوكيا ولا غيره. اذا كان لي سيستيم دو فونكسيونمون نتاع الزوز تليفونات هذوما ils diffèrent, ils ne sont pas interopérables, معناها ما عادش il ne peut pas m'entendre ولا ما تخلطلوش الكوميونيكاسيون جمله معناها. دونك هوني معناها معناها لازم يكون التليفون ان اكزومبل دو سيستيم انتروبيرابل. دونك هما يتفاهموا مع بعضهم على الاشياء الانترناسيونال باش يكون لي برودوي نتاعهم معناها كومباتيبل مع بعضهم انتروبيرابل. Un autre exemple مثلا d'interopérabilité électrique, les piles et les piles rechargeables ont dû être standardisées. معناها standardisées في الفولتاج نتاعهم في الفريكونس حتى في les dimensions باش نسهلوا معناها الاستعمال. L'électricité distribuée sur les réseaux, donc de 130 volts, donc on s'est mis d'accord d'utiliser donc une certaine plage, disons, d'électricité entre 220 et 240. La plupart du monde, disons des pays du monde, utilisent les réseaux à 220 volts et de fréquence 50 Hz. Donc في الحالة هذه إذا كان أنا ما نعرفش نشري اي حاجه، نشري ان راديو، نشري اي ما نعرفش معناها ان تلفزيون ديزون نجيبه ما نعرفش من السويد ولا نجيبه من دنمارك ولا نجيبه من فرنسا، معناها يكون هو يخدم ب 220 فولت وانا عندي 220 فولت، دونك هوني ما عادش اشكال. فهمت؟ لكن اذا كان انا البرودوي نتاعي مثلا يخدم ب 110 فولت مثلا وانا هوني في تونس نخدم ب 220 فولت، ما نجمش نخدموا هكاك، معناها يلزمني ترانسفورماتور ويلزم حكايات، ولا ما نعرفش مثلا في كل بلاد يخدموا بفولتاج معين. ما نعرفش احنا هوني في تونس نخدموا ب 220 فولت، الجزائر مثلا تخدم ب 100 فولت 100 فولت مثلا، ما نعرفش انا جماعه اخرين يخدموا ب 50 فولت، عباد اخرين يخدموا ب 300، معناها تولي الامور صعيبه هكاك. Voilà, donc les avantages de la normalisation: faciliter l'interopérabilité des produits, des systèmes, des services. Mais on y peut-être un peu plus de détails بالنسبة les avantages de la normalisation. Donc, on y les avantages de la normalisation pour les entreprises, مثلا. Donc, pour les entreprises, donc, la normalisation ou bien les normes renforcent la rigueur dans les méthodes de travail. Par exemple, si les entreprises appliquent les exigences de la norme ISO 9001 sur le système de management de la qualité, donc l'organisation نتاعها تتحسن، وحتى معناها les résultats نتاع الخدمة نتاعها زاد يكونوا أحسن، les produits نتاعها معناها ils sont plus constants، معناها يكونوا أحسن. Les BPF, ce sont les bonnes pratiques de fabrication. مثلا كيف les normes de bonnes pratiques de fabrication كما نخديت قبل، les bonnes pratiques de fabrication des produits cosmétiques, disons.
Donc ça renforce la rigueur dans les méthodes de travail des entreprises. Gagner de nouveaux clients. Si donc ces entreprises appliquent les normes ou les produits sont conformes aux normes, ou les normes internationales, donc il y a plus de chances que ces entreprises exportent leurs produits et trouvent de nouveaux clients. Donc la même chose, conquérir de nouveaux marchés, réduire les coûts initiaux associés à la conception et au développement. مثلا ينجموا يستعملوا la norme هذه في بالي هوني على لي معناها principe de conception وغيره. دونك اذا كان تحبوا استنى نشوف ايزو 12100 الحق نسيتها الموضوع نتاعها. ايزو 12100 باش نرجع عليها. Voilà, donc ISO 12100 de l'année 2010, principes généraux de conception. Donc on y a juste quelques mots. Alors, je crois que principe, voilà. Principes généraux de conception, appréciation du risque et réduction du risque. Voilà. Donc, إذا كان نطبقوا les entreprises يطبقوا les spécifications donc des normes appropriées, ils peuvent réduire les coûts initiaux. Donc خاصة إذا كان معناها un nouveau produit. معناها إذا كان الكونسيبسيون تكون غالطة ولا فيها des problèmes. بعد معناها le travail de conception ولا la fabrication de ce produit باش معناها يكون البرودوي نتاعنا ديفيكتوeux ولا الكاليتي نتاعو معناها ميديوكر ولا غيره. دونك هوني باش يكون عندنا بلوس دو كو معناها باش نضيع اكثر وقت في الكونسيبسيون في الديفلوبمون دو برودوي. Donc augmenter les gains de productivité et diminuer les coûts de la non-qualité. Voilà, علق به. Disons, l'utilisation des normes peut nous améliorer la productivité. L'entreprise elle est plus productive, elle produit plus, diminue les coûts de la non-qualité. Les coûts de la non-qualité, bon, au cours de la fabrication, l'entreprise doit faire un contrôle qualité. En cours de fabrication et à la fin de la fabrication. إذا كان le produit نتاعها n'obéit pas à des normes, il y a plus de risques que le produit نتاعها soit défectueux. On fait des problèmes de qualité. Ou les problèmes de qualité ça peut engendrer انه معناها نطيشوا البرودوي هذاك ترصين جمله اذا كان هو ما يتصلحش والا يلزمنا نعاودوا نرجعوا به التالي. معناها نقولوا احنا عملنا 3 اوبيراسيون دو فابريكاسيون مثلا اذا كان هو لو برودوي يلزم اون فانتين دوبيراسيون دو فابريكاسيون نقولوا احنا عملنا 4 اوبيراسيون دو فابريكاسيون ومن بعد ضفتنا اللي هو معناها فما ان بروبليم dans l'une des opérations. Techniquement, disons, femme un défaut.